¡Wow! Parecen montañas. Marcos, es un video y se graba todo lo que decís, ¿sabías? Hola. Es un video. Mira, yo no. Yo. Oh, allá. Allá. Ella se conecta. Dioses. Es muy esponjosa, ¿no crees? ¿No crees que es muy esponjosa, Ori? Igual es una nube pasajera porque mira allá al fondo, Ana. Che, parece un pez. Un pez caminando. Aquello que se mueve, ¿qué es? Mira. Eso no es nada. ¿Un avión? No, es una estrella que está quieta ahí y lo que se mueve... Ah, no, aquello sí, allá a lo lejos sí es un avión. ¡Mira, es una estrella! ¡Ay, es un avión! Ay.